Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue à ce flash d'information de cet après-midi du 18 novembre 2022. Le chef de l'État, le capitaine Ibrahim Traoré, a porté à la connaissance de l'opinion nationale et internationale la mise en place d'un comité de collecte de contributions de toute bonne volonté pour accompagner l'effort national. Les contributions financières sont recevables par paiement mobile et par virement bancaire. Le communiqué signé par le chef de l'État précise que pour rendre l'appel à contribution transparente, un point mensuel sera fait par voie de presse. Un rapport bimensuel sera également rendu public. L'armée a fait le point mensuel des opérations de sécurisation. Il ressort de ce point que les forces de défense et de sécurité ont fait une opération de sécurisation à Koumbia, dans la province du Tui, région des Hauts-Bassins, et à Boromo, dans la boucle du Mouhoun. L'opération a permis de neutraliser 21 terroristes, de l'armement, des munitions, une quarantaine de motos, des moyens de communication et 520 kg de chanvre indien ont également été saisis. Du 30 octobre au 4 novembre 2022. 150 camions de vivres ont été escortés par les forces de défense au profit des populations dans la province du Soum. Des manifestants se sont mobilisés aujourd'hui au stade municipal d'Auxerre Issoufou Joseph Konombo pour demander le départ immédiat de la France. Ils se sont ensuite rendus devant les locaux de l'ambassade de France pour demander le départ de l'ambassadeur français. Des militaires français ont fait des tirs de gaz lacrymogène pour disperser les manifestants. Des militaires burkinabés se sont ensuite rendus sur les lieux pour entamer des négociations avec les manifestants. Les manifestants demandent également le démantèlement de la force française Sabre basée à Kamboinsin. Cette actualité avant de refermer ce flash d'information, selon l'AIB, des braqueurs ont braqué ce matin des cars de transport en commun aux environs de 10 heures dans la commune de Oronkuya, située à 15 km de Dano, dans la province du Yoba. Ces braqueurs ont dépouillé les passagers des cars en récupérant des téléphones portables et de l'argent avant donc de prendre la fuite. C'est tout pour ce Flash Info. Merci à vous qui nous avez suivis. Le Flash Info a mouru dans une présentation de Eladja Soumaïla Rabo. Barak pʋʋsem be ne yãmb fãa n get Savan TV wakat kãnga d na n kẽd kiba koeesã pʋga n wilg yãmba tɩ tẽnga naabã maana koɛɛg n wilgi tɩ b zĩnga sulgi tɩ b na n gete wa ligda la sõngrã but tɩ yaa reegr wotone n na yet tɩ ta neb ninsba n be nin-maaneg pʋgẽ n na yɩl n leb n sõnge sodaasã VDP rãmbã ne neb a taaba n sõngre tãnsoab n wẽnsa na n menem Burkina Faso wã yaa rẽnda tɩ b wilgi tɩ b na n kõ nimero rãmb wotone n tõe n tol ligdã tɩrg tɩrga wa mobile paiement rãmbã b sẽn boond ne nasaar n na b na n leb n kõ wa bank nimero rãmba tɩ b tõe n tɛg n kõ ligda beene yaa sõngre n na n sõngd tɩ yɩ pɛtã pʋgẽ wã tẽngã naabɛ wilgame tɩ kasɛt vẽenega kig fãa b na n maana gɛɛla tɩ yɩ kiba kɩtba rot n wotone tɩ b bãnge sõngrã sẽn yaa bũn-ninga. Wakat kãng tɩ sodaasã tʋma kiir tõre n tʋm nin-tãn-soab n wẽnsã n lebg n maan gɛɛl wotone yaa octobre kiirã sẽn 15 n tɩ tãag novembre kiirã sẽn 15 gɛɛl wotone yaa rẽnda tɩ wilgi tɩ b gẽesã tãn-soab n wẽnsã põka sẽn be Koumbia tẽng wã wotone yaa Tui province wã, région de Haut-Bassin been wã paama tãn-soab n wẽnse n kʋ la b rees teedo bormo babgame yɩ wotone yaa rẽnda tɩ b sẽn sõdg b sẽn kʋ babg n been wã yaa tãn-soab n wẽnse bãmb 11 vẽeneg vẽenega sẽn dees teeda yaa bugraado bugra vẽena montã wa sõor taa 40 wotone b leb n deega teed nins b n tar n boond taabã nug n bẽnsã n leb n paase tab wẽnga wotone n boonda soab tɩ chanvre indien wã d leb n tẽeg yãmba tɩ sodaasã yɩ sababo moorã pʋga tɩ moon-bils sõor sẽn yaa bãmb 95 yaa remork rãmbã na n kẽes rɩɩbo Soum province wã tɩ kɩta gibo babgã yaa octobre kiirã sẽn 40 n tɛg n tãage novembre kiirã manaase la b tʋʋm tʋʋm kãng wotone n na n fãag nin-buiidã. Kom-bibiisi n be lagm n tar sula wʋsg pʋg wotone sega taaba stade Dr Issoufou Joseph Kono n bo rũndã yibeoogã wotone na yɩl n digi fãrãs rãmbã sẽn be Burkina Faso kaan wã n tɩ yɩda b ambassadɛɛrã n yaa tẽngã no-rɛɛsã n leb n paase sodaasã wotone. Yaa rẽnda tɩ b sẽn yi stade wã, b kẽnga rond point des Nations Unies wa yẽ ne wã n sãag beene mosã n kẽng Faransã ambassade wã. Yaa beene mosã la Faransã sodaas ninsba n gũud b zakã na n lob vẽem minsẽ tɩ b sẽeg taaba. La rẽnda loogr poore, Burkina Faso sodaas n pẽnege kom-bibiisã wotone n sõs neba n na yɩ tɩ b sũyã lagm n sigi tɩ b bas yella na nan wotone. La b wĩnigame tɩ bãmb datame tɩ Farãs sodaasã sẽn boond tɩ sabrã n be kãn-bõensẽ wã, b menem la bas tẽngã bãmb sẽn mi bal yaa wotone. Tɩ baas ne kibɛ kãngã yaa daano ne orõnkwa sʋka wotone Yoba province wã n dabd Gawa babgo la BBC yek moan-bilis wotone rũndã yibeoogã yaa wakat piiga sasa n veese moan-bilsã wotone n dees nebã teedo n wẽnd ligd nug-n-bẽnsã. B lagm n dees deesame n yaool n na n zoe n kẽ weoogã woto sã ne wat tʋmd n taas n be Ayibe kibã kɩtba roto n vẽneg tõndo. D pʋʋs la barka wẽna leb n kõd wakat tɩ d leb n paam taaba.